wabeire egesija igoboko meka unegesije bire obogi mobo tobwate wabeire egesija obogi mobo tobwate wabeire litaturi oboya kayibare mariabe itangani oboya kayibare abarenge wetoya ngichochi kayibare abarenge boteba twebono itomenye seye myakayonsi abande bararire batari nago semeya abande bararire batari nago semeya abantu bagakumya kakeya bakubuya mwete namaene abantu bagoteba umugoti umugima ingichochi korarire iroryo pantomosi yesa tarairana amaene ingabagwe bairane aseriraba amaene ingabagwe bairane aseriraba Hodi karibu murara kina soire na tole
Akin konyo busi. Kaki bosi bora bunto bwati. Konyo busi akisaranga bane ba ura bwatia. Aye, ko bosi anga yura rusyongina ni. Wa. Aki wankani. Tigago chayo yo mino yagera rumutaka. Nabo mutako moere nasaere na mwanchete. Obogi moboto bwate wabeire egesicha. Obogi moboto bwate wabeire litaturi. Oboya kaibare baryabe itangani. Oboya kaibare abarenge wetoya. Ndichoti kaibare abarenge boteba. Kebono intomenye seye myakayonsi. Abande pararire batari na gosemeya. Abande pararire batari na gosemeya. Abantu bagakumya kakeya bakuboya. Oiwete namaene abantu bagoteba. Omoloti omogima ingichochi korarire. Birorio pantobosi yesa tarairana. Amaene ingabakwe bairane aseriraba. Amaene ingabakwe bairane aseriraba. Titwetogeria chibesa ogima negesicha. Titwetogerie megondo enseye ngwetatore. Montonde bwensyo bwetoya amwetogerio monene. Yagera nero botoya naende oro bogima. Oboya kaibare baryabe itangani. Oboya kaibare abarenge wetoya. Ndichochi kaibare abarenge boteba. Kebono intomeye seye myakayonsi. Abande pararire batari na gosemeya. Abande pararire batari na gosemeya. Abantu bagakumya kakeya bakuboya. Oiwete namaene abantu bagoteba. Omoloti omogima ingichochi korarire. Birorio pantobosi yesa tarairana. Amaene ingabakwe bairane aseriraba. Amaene ingabakwe bairane aseriraba. Koboria kaibare baryabe itangani. Koboria kaibare abarenge wetoya. Ingichochi kaibare abarenge boteba. Kebono intomenye seye myakayonsi. Abande pararire batari na gosemeya. Abande ingabakwe batari na gosemeya. Shukuru kwa mema yako yote. Mikono twainua na kupiga dansi. Tasema asante Bwana, sifiwe daima. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote. Mikono twainua na kupiga dansi. Tasema asante Bwana, sifiwe daima.
twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga dansi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Asante Mungu wetu, tukufu ni kwako. Baba twainuka, Baba twafurahi, Baba twashukuru kwa mema yako yote, mikono twainua na kupiga dansi, twasema asante Bwana, sifiwe daima. Uya kegima ndibya kegima omwanchu molgerito andonse sori emambika kunyara kwa wingu kwari ngo cha ase ari abere ko bakako molekerwa anene mono asichi gazeti chiri cha Daily Nation abogo egazeti ya Standard ase mambietu kuri rero tunyaka to kwimanyanga inki kigende to kolekana imiyensi ya Kenya sindo chenga musubati nabogo umugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza agende takuna komolekerwa asobo ime nabogo nga inki kogera chimbeachment cha abiri chinyinge ase history ya Kenya nabogo abiro umusubati umutangani goikiwa ase bunge gie senate nabogo ebunge ye county kogania wakwa isiko kubwatikana ngano gutekenya igasi ya ayuna alito guchukunyaka to kumurikira ase chigaseti chiga ibere korengana buna chinyate ko bachiko dikwa amuna bariki nabo igori tukore goromo Vice Dr. William Samoei Ruto yani tukabaga kwane Anthony General umuya na ndo musubati yatukabaga kurikia history ase history ya Kenya konyora umusubati umutangani buna Anthony General uyo kurukunga Dorcas Oduori unyatakabaga gutiani gwali tukurigo na wego nigara nyatakabaga kuria eira nigara chikunya kabaga kora igasi amoni chingu nabayo kone kinga Kenya ni chikunya kabaga kugendera bosio na wego asense mwendi ni chipasari uriye mpibu na bagende tukuna ukwanira amangana yoko ya masomo imensi ya Kenya na ambo igo chingaki ewiki yiga imanje kanite ase abana bali bakunyako bagoswa first years bakunyako bago join ase chi institution aho cha kwegenderia amona masomo ase bali bakorete umwaka uyiga nawe gasense mwende kancha niganya tukabaka ko rigereria igorujia gusiniganya tukabaka goika ase getaseni ekamokia abanyimbo nabo kurigereria abakagerwa 10 yomo abanya teko baba korosia umunganya nabo gutamakuru aseseria abakagerwa karongo mukwanira aspect area kurunga Collins Arusha nabogo abantu bande abange abanyatako bagutamakuru asegetaseni kyabanyanyimbo oyigani gakunyaka bwakuwatenwa amone meberi yanyatako bakegotoka chinse amachi cha Kware ime county ya Nairobi nabogo Mount Kenya Readers 150 PC +1 rule abolished abona abantu ba Mount Kenya na no Mount Kenya kire kwanika igo umukonyi umuraywense no akonyara ko bwakumurikirwa sana asikinsemo echo cha Mount Kenya ayuna aliale asi chipechi chesko na boigo bona katoko so ime asi gazeti ya Standard tonya akato koligeri na kumurikiranga inki keria keire obolito asi gazeti eyiga ya Standard ASP ya kabiri aigando chinga speaker we National Assembly again takona kubeka muswada guseko kwanera igoro ye university education
amona mang'ana ande amange koreng'ana ng'a funding irachi konyakoboge kwanikiwa ase chinsemo echo buna enjere yamo yokonya aborokiwa abanyareko bagosoa university ose first iya abanyareko bakora ng'a igarama yechibesa nigo yabeire ekesara ekenene egento kekobori bakobore gocha ase serikali banyako bagweswa nigati nabo banyako bakorigerera na kumurikira ng'a ine enchiranero aborokiwa baiga baranyako bakonyeka indi banyako bakwegenderia amona masomo lakini aseri tukoregoro ndoche mo speaker wa National Assembly Moses wetangurani kanya tukabaka kwanira igori ya machiko amaya anamono kitis echiraja akabachigwa address wa buna enchire yemo ya go fund chi university nabo amasomo achikunya akabaka wekera uchi asti abana bari banyari ko bago join chi university gosiba ko chiko na kabago join ase etamu gose ase semester yabo entangani nabo go sensemo yende kanja nikanya tukabaka kwanira pauti nikanya tukabaka kwanira ebintu anamono nensemo area y'oburendi immense ya Kenya buna ebintu anya tukabaka kwanira nabo abariki amang'ana litukurigo nanya tukabaka wikagari ase abakagerwa bubuiti banya tukabaka gutamakuru ase seria abanyanyimbo nabo nikanya tukabaka wika oro kurigereri ng'a ingendo kikiagete nabo obutukiniko bwanyareko bugochaka abwa bene kubwatikana amo nugutamakwa bakageru abwo kerto komukwanira omukagerwa uria nyatukabaka kubwatinwa amo nubuiti bw'abantu abange nabo kubaruta ase nsemo iria yugotukuta eubi ya kware county ya Nairobi aiga kanja niganya tukabaka wika aroro abu ase abanyanyimbo baringe on duty abakagiringa na babwaterani tugwe kubakonya abakagirwa abagota makuru ase sedi ngobatini tugwe emirimo aseka nabo iko onde mokenya ndi bwensi niganya tukabaka kuboligwa urare abakagirwa abaiga anya tukabaka gwaka oroboti guchi ase ketaseni kyabanyanyimbo pechi gatano narimo aiga igoro ya mwangaza buna agenderete nekina kyukyanyara kwa bakego kurwa kuru ase bunge ye county ya Meru osibanyara ko bakomwaka isiko asikiri bagote bangano kosinyo gwikene Emeru birio ao anemono kubwatani e county nabo amairo birio amagendero asiri tukurigoro anya tukabaka kuwegerera nabo gochukuranje nya tukabachigwa kwa obotukubu kira rero iko korengana amona impeachment ya kabere umurikini ganya konyakabaga kwerera ng'a Senate Nturi and MPs niko banya tukaba ko betereria okorusugwa abisi komo governor oyo iganere ng'a Kawira Mwangaza naboigo MCA niko bagate 14,000 niko cyanya tukaba chiwa kanu kiralituko emoswada yuga o impeachment yore konyakabwo koenderera ase ebunge yoye county ya Meru bono niko aba MCA emeronge 5 na kianda be county ya Meru nabo igo mu cabinet secretary omukoro mintikari Nturi niko banyareko bako bekirwa amochonga na bako nyakobago fund Emeru biriyo ku mwaka isiko omu governor yo igabwe county ya Meru nabo go asense moye chipechi kya gatana kabere aigantu chikunyaka tukurigeria amang'ana igoriye kote buna Economic Finance Bill Act 2023 eyanya tukabakego kanwa nabo go ekiniki ekanya kabage koenda ase kigambiro ekene kimanyikante buna Supreme Court immense ya Kenya abu ase Supreme Court yana tukabage ko anjera serikali inyakabage ko tumeka chitaxi gose amachiko ariyo sangire chitaxi amakoro
irinde buna enchire ya moyo konya insi ya Kenya kwegendereria amona konyora eni boyo kwegenderia amagenda nwagwakana abakori emirimo beserikali amona ebintu binde ebinge nabo go astipage jikomi aiga n'umusubati umutangani oyunyata kabaka gochorwa nabo goba Anthony General umutangani imensi ya Kenya aiga nkero kumukwana nga Dorcas Oduori onyinyata kabaka gochorwa amumura ibinse amatukuma ke mega yumura ibinse kubuna cabinet secretary cabinet yae nabo igo akanyara kabaka gochora ba waziri bande asumu Anthony General atanya kabaka gochorwa bono ni kanya kabaka gochora nabo igo ni kanya kabaka gutiarigwa nagochakia emirimo yae boikiranu buna Anthony General umusubati umutangani imensi ya Kenya ayuni gali asichipechi chikomi nabo kunyaka bokanyora endakara yawe ndunyaka bokoriringa ngendo tikeria igorio musubati uyigana bo igo emerubiri igenya ko bakakora ase serikali nducenga chipechi yakatiga igo mwancho mu igereria one ande mangetaria amorikeire Tigano komyo kiwika ase ensemo ya kabiri studio turanyora kombe kia machiga indi tunyaka to kwena gochaga iga indi tunyaka to kwendera kuru ase gazeti eri ya Daily Nation Voice of Victory twaichani kuri kwa mwaka Ezekiah Getanda Okari Voice of Victory twaichani kuri kwa mwaka Ezekiah Getanda Okari wechinsa mochiri ya Chenyevios Village Ibacho Kemukama Ward Masaba South Sub County Numugaka Opiriska Nyanchoka Nigarise Thomas Nyagaka Robert Okari Gilbert Nyandusi Irene Kerubo na Pevarin Mora Igare mumuromo abo nyagusira Samuel Araka Okari nyagusira Francis Ombongi nyagusira Turfena Binyanya Evan Soira Lawrence Nyabeta Joseph Ogoro Charles Marango Okari Okindo Okari Maaga Okari Sabroni Nyachunchuga na Kekonge Okari Nigari wa mwabo Steven Kiana nyagusira Simeon Nyachae nyagusira Miyenda nyagusira Gisege nyagusira Samuel Ontiri nyagusira Jackson Ombongi Samuel Mongare Nyabeta Okindo James Araka Sabron na Isaac Oenga Nigare Isamoke James Matundura Elda Sabron Ombongi Okindo Araka Elda Joseph Ombongi Paul Araka Jared Navation Ombongi Charles Araka Daniel Araka Derek Ombongi Eric Ombongi Kansora Charles Ombongi Sabron Gisege Elda Johnson Ratemo Ronaldo Karoira Peter Miyenda Sabron Ombongi Timothy Josephat Kenyansa Oyagi Kenyansa George Maaga Kansora Charles Maranga David Ngeresa Pen Ombongi Pastor Makori Nyongoina Nyagusira Samuel Nyakiramba Sabron Ontiri Cherry Ontiri Mary Ontiri Daniel Oko Ombongi Obed Ombongi Retired Chief Ontiri Elda Penson Nyarienga Naboigo na Mary Mochama Nigare Sokoro ya David Haraka Stacy Gloria Alvin Nixon Lee Gabriel Nyagosira Tiffan Tom Matundura Sipora Matundura MCA Dennis Okari Aribat Okari Dalton Okari Obed Okari Ismail Richard Nyandusi Nyakiramba Naboigo na Paul Umbaki Nyongoina Mochango nobe ditkolia chuma tano chitariki 21 mutinyu 8 mwaka 2024 chinse mochiri ya Cheibacho Nyabiosi Village naboigo narusuwe chinse mochiri ya Hema mochari chitariki 22 litkolia Alhamis airwe ka senka ya chinse mochiri ya Cheibacho Nyabiosi ainu chitariki 23 mutinyu 8
mwaka 2024 chinsemo chiria cha Nyabiosi Village ibacho kiamo kama ward Masaba South Sub County oko nogokwa Voice of Victory yabarariri ko mugaka Ezekiah Getanda Okari ntomoni amata Voice of Victory ngima babaire ngora chinga kichi chobo kendu ogonge Familia ya Nyamburo siringi ne komite ya Abanyaikoma village niwe cyane kulia ugo kwa kumungina Teresa Nyabi ya Nyamburo uko abezitereke 2025 mutinyo gatana kabiro makoyo no mwana nyagusira Kenga Ontita na Rubina Mora uyumeke mna Kiboye no murigo nyagusira Nyamburo siringi akabangina Gladys Kwambuka Richard Ombati George Mike Steven Ondieki Duke Mayakam Evans Kichana abare nyagusira Charles James na Jene Noyo mwabo Ochoi Onchere Square abare nyagusira Kenga uyakigima umwanjomo dikireri onenani katukwena gochaka ikiatura murekera ari asigazeti ya Daily Nation korengana abuna abalikwanya tukaba kumurekera ndotenga Douglas Kanja nigaganda rete kuna kubeka emeroberi imikanu uyugani kanya tukaba ka kureri bakali aye inspector omokoro junya tukaba ka witigia emirimo Jafet Kome ase korende ndotenga nigaganda kuna akora emirimo korengana amono gutingia ensemo yoborendi aiga Kenya niganya tukabaga ko murekerwachi amasomo aya mo nebintu binde ibinge na marubuna riti kuri goranya tukabaga weka asensemo eria abakagirwa nya ko bagotamakuru aseseria bakagirwa nawe goninya tukabaga kwanikia nga ubotuki bwabena gutukuna ka boro bugocha kiwabuna enchire yamo yo kwanekia nga abakagirwa bungo bwatu nawe banyako bakorani bwa ase nabigo asensemo yende nigo ndoche gatonya kato kwana Supreme Court Judges in State Finance Act 2023 in public interest ni yikankero ndoche nga aba Kenya babaire ko baba ko tsoa ase anga ko batkana amo ngo tukuterware ko finance period 2024-2025 korengana buna aba sai bachenzi banya to ba kuboria serikali ko batkana nga finance period njare ko nyaka ke ko ba ngiya oje asomo Kenya okawaida na boy go neria 2023-2024 na ekigambero Kenya to ba ke ko tenia ko tebanga nero njanya to ba ke go ikana ko batkana ngani go yabwate ipengere igati yabo kiryo kuna chua chibesa cha affordable housing na boigo amone ibintu binde ebinge ebyaba Kenya barikoni na barikunya kwa biko na jibitana kwa biko soro korengana amone ichiko nigo ekigambiro litanga Kenya to kwa kigo tugutera are botumekiwe finance bill yo asekorende ngo yo siri tukuri goro nande ekigambiro ekenene aya Kenya to kwa kiwanchera serikali inyaka bakigotumika igati bengere bie finance bill na inchire yamo yokonya serikali konyora chibesa echu iranyaka bakigwikania emirobiro a imensi ya Kenya nabago chipechi ya kanene state ne morobiro yomo aganta ko morekerwa Collins Jumahisi Amisi buna ketigwa ase kigambiro kya Kiamburo Court nabaigo amo no gotama kwa eri tukori gorokuru ase ketaseni kyabanyanyimbo abu ase gotebekana nga andake abanyanyimbo mbaro banyatoko bakomokonya gotama kuru asensemeyo ayuni gale ase chipechi kya kane chigazeti yiga ya Daily Nation nabaigo ase chigazeti chipechi kya gatano narimo Mwenye akabago kumulekera engana igoro ya former Meru County Assembly Majority Leader FNC Mawira Kari ni chinga kero nyako kwa chingwana ose interview yani tukabaga kwa ranga akira omwe MCA we county ya Meru ni ganya tukabaga kosoka amona 80,000
ekyo kyairete ko mwaka isiko omugavana bwe county ya Meru Kawira Mwangaza agumarogoba osobotu kubukera yakinsa isanemo ebunge yesenti nibanyata kabake wakachikura nabo ko mwaka isiko omugavana oyoiga yanya akabango kumurikira asobo ikanunga ingendo kikirikanya tukabake bakorekana ase bunge eyo yeseneti kubwatikana amo nekina ekiyagendete kyakawira Mwangaza nabo obna eseneti ausaba seneta banete kwa wakachikura cyabo cyokwene kinga ngumwaka bari isiko mo governor oyoiga anamono mu governor omusubati we county ya Meru asekeri esegi enene yabere kwa bagiye kwene kigwa ase ensemo eyo boigo asensemo edia ya gross violation church number 1 nigo yarenge aba senator merongi 25 noyo mubanya tokoba waka yes gross violation of number 4 banne bakanya koba waka of constitution banne banya tokoba waka anabo go aba senator 14 bakanya koba wa abstain church number 2 yes ni gocharinge 26 emeronge bena isano ye mo chikura nabo go gross misconduct chikaba ibere nabo go bari banya tokoba wa abstain bakanya koba 14 nabo go church number 3 appeals of office bakanya koba gwaka aba senator emeronge bina batano na babere nabo igo no akaba oyomo nabo igo 14 bakanya koba kwa abstain igento kerete omugavano yiga kunyara koba kwa isiko igo bono ase bari batete nga gross violation of the constitution baringe emeronge bire na batano noyomo nabo igo bari gross misconduct bakaba emeronge bire na batano noyomo nabo igo appeals of office bakanya koba aba MCA emeronge bire na batano na babire ase aba MCA 14 banyatuka bagwa abstain gwaka ekura yo kumwaka isiko umugavana uyoiga ekyongeri kegendete nga getoko ligeringa inkike agendete ase county yiga ya Meru ngeyo aba MCA bagatebekana banyatuka bakwegwa chibesa ekyo kumwaka isiko gose cyo koirira emiswada engamune yiga wekigwa ase kigambira matukuma ke anyariko bakabweta ntwaranga none kambira ngene tukabage kurwa ogochika nga umugavano yiga bana aligi abagaka anemono abamanye kante buna njuri njeke banyako bagwisaransanse nabo banyako bagugayana dioroche eria biko bari kwane kigwa ase e county yiga ya Meru abulit litangani ngoki akairinga ebunge ye county ya Meru niko yatakiri kubunwa kubwatikana amone segi eri anyariko bagiye ko enekigwa ase ensemo eyu nawe go ase chipecha katana kabere iguru ya Mount Kenya unabagende kuna kuboria serikali 50 PC plus 1 rule apolishidi aigane bipengere bibako nyako bakoboria nyako bigwikanirwa na injire ya moyo kugenderia amagendo gucha asikinsemo ekyo cha Mount Kenya nawe go ase chipecha 10 omusubati Gladys Wanga niko anyariko bakako beka 100 million Wanga tears down 100 million factory to build the office block. Aigane ase nyumba ntakabake usa nawe go inyumba ende engaoji ojo office nyakabake kwagachwa imi county area ya Omapay ase omosubati yo akonyara kobagakora. Nawe go ase chipe chichai 12 aigango batkana amonomo basukano omubebwe para uyinyata kabako korekana Nakuru Eldoret highway chingaki igoromambi abantu 14 banyatoka bakwanikiwa gusiria amagima abo nabo abande abange abatigire chingoma banyatoka bakwana kubwatikana nga inki kyabete ase omubasukano yes kwari bakonyako bakweranga nigo ekari Kenya toka kutuka chi break igento kirete koikirania obusari bunga muno bwo abantu abange bakanyako bagusiria amagima abo litukuri goro
na iko kero mibasukano ingamne ko nyaka ke ko koleka na chi driver chitu niko chiko nyaka chikubori wachene kinga ngo digeria chigari nyuma batarachaka chi safari au nawe ngurigeri barenga igari enyo kibwato mucharte batie kunyara ko bako korki bakubeteri igari kwenda asinginchunga akorengana amo na bali barengi asigari ga kosebelwanya ko bako konyeka kuru asumo basukano iga bakweranga igari iga ingo yasireti oboruso bwaye kuru asatambe egintu kirete ekanyara kwabake gutuma igari ende nabo gokurira amagima abantu abange zinga chipechi cyagati umwancu murigeri ande mangita ya murikeira chipechi cyagati nabo igona se chipechi cyama igana barabanya tokoba kumurikira iguru y'amasomo yebirengo biguru gose university korengana eserikali irakunya kwabiki kubika emirobiri emekanu yokwaneka kera omwana ondebwensi omo Kenya na bwate elite yokuchikonyora amasomo ayu imensi ya Kenya korengana buna constitution ya Kenya ekonyara kwabiki kuboya nga muntu ondebwensi mwana ondebwensi omo Kenya na bwate elite yokonyora amasomo iko government negante kuna korigeri funding yura kunya kwabike kwane kiyogochi asaboro kwa unaboro bukera bakonyara kwabakuboria eserikali nyakwabike korigeria enchira nawe gochi mbinu yura kunya kwabike gutumeka kwane kinga abana bali bakurwa asichinga chitari kwenyara mbaje kunya kwabakonyara libaga yogosoa asichi university lakini matukumake anyara kwabakagweta ngotwara mbaka abana banya kwabagoteba ngabono university education ngo yanyara kwabike kormin for only rich students agose abaroke bali bakonya bakuru asemechi eri konya kabage kwenyara kubwatikana amone school fees yukonya kabake gwakanwa goji ase amasomo ayu Chenga wekera bumwancho mu ligeria onetingo chikutwara ande amango tateno kuwakira mbuya mono aso wanja kubwatia omurubiri bwa magazeti emambega nawe gontoka kubwate na kumanya asinja yubwekenu asama nganaito amaya ali kuchibusika iga eri anendi ngongoro kwa Hesbon Bosire. Kila siku ya Jumanne